ragazzi vanno a trapassare, una porta tancata, e gli erano con un cuore di, era totale onde forse, quando la gente amava, mi sparava una stamma. Paraules d'amor senzilles. Jo vindré aquí el temps del sabor a l'arbre del llanto eterno. Que advertido en ti cien pueblos de Algeciras a Estambul para que pintes de azul sus largas noches de invierno a fuerza de desventuras cual más profunda y oscura. Tus atardeceres rojos se acostumbraron mis ojos como recuerdo el camino. Soy cantor, soy embustero, me gusta el fuego y el vino. Si pudieran verla, hasta cuando respira, lo hace con fuerza. Pero súbito cambia su naturaleza y se enternece toda ella al más puro contacto con la belleza. Estimada la nombra para llamarla y ella contesta algo asombrada. Estimada, eres tú mi flor de alta montaña, y si pudieran verla. The one who makes me scream, she said. The one who makes me laugh, you say. The two of us around my neck. Show me how you do it, and I promise you, and I promise that I'll run away with you. Aquella noche iba pidiendo candela, bajo el pañuelo una mirada de mujer y una sonrisa que recordaba al levante, una ternura y unas ganas de querer que fueron para mí escribir punto y aparte. Pedí una copa, le serví de mi botella, bebimos juntos como dos viejos amigos. Bajo una lluvia de preguntas y recuerdos, corazón, que yo te velo en el recuerdo de mi cama. Los terrenos de la cama, cruzamos juntos las fronteras del exceso, nos confundimos casi oscuras, sin palabras, con un idioma de caricias y de besos. Estábamos muy tranquilos en este pueblo Lolailo, con su folclore y sus mitos, y los lunes descansando. Y se vino esta pareja desde su Mediterráneo a montar un cineclub casi de arte y ensayo a este garito del sur.
¿No creen que es para condenarlos? Si a este delito añadimos, tal y como es mi caso, que cuanto les he pedido ellos me lo han regalado, el uno presenta un libro que vale, era un poco amargo, en la escueta biblioteca de mi pueblo maltratado. La otra, en una bodega una noche de verano, disecciona mi poesía, toma notas, un trabajo. ¡Qué rigor! ¡Cuánta alegría habérmelos encontrado! Mas no quita, señorías, que hayan de ser condenados y paguen sus fechorías. ¿Por qué? Se pregunta alguno. Por libres y generosos, en estos tiempos tan raros, en los que se desconfía de quien se consagra al gozo y de quien es pura energía. ¿O no creen que es un desaire, una afrenta o un insulto que en vez de ir por la calle con careto de difuntos, Salvador se marca un baile, Carmina se lleva un susto y encima vaya y lo grave? Ustedes vieron la escena, por menos hay en la cárcel gente cumpliendo condena. ¿Qué pensaría el envidioso en su infierno con su Hades y con su urna tan soez cuando se topó en el Facebook emulando a Antonio Gades a don Salvador Solé? ¿Cómo les pudo sentar a los que cenan doctrinas oír recitar a Carmina los versos de Víctor Hugo, las poesías de Machado y hasta los poemas de Hugo? Y podemos continuar desgranando alevosías para justificar la condena. Van de una cata a un concierto, de un recital a una cena, desmintiendo así la pena. Aquí ya todos lo saben, que vivir es lo que vale, y saben que no les miento. Y cuando los acostumbran a estar en su compañía, van y dicen que se marchan, que estamos de despedida. ¿Ustedes creen que hay derecho que después de este verano se vayan a Barcelona dejando a Sanlúcar sola estos dos seres humanos? Yo creo que estarán conmigo cuando dicte la sentencia. Nos dejáis huérfanos de amigos, de cultura y de decencia. Por tanto y por el poder que a mí mismo me he arrogado, os condeno a recordarnos que aquí seréis recordados. En las frías noches de invierno recibiréis nuestro abrazo y nuestro beso de hermanos. Os condeno a que en las calles de vuestra ciudad condal todo os recuerde a Sanlúcar, la brisa, la luz, el mar. Ya se ha dictado sentencia, que venga algún alguacil. Yo voy a por una cerveza y a esto me pongo fin. Thank you.
sombrero como un cuadro del viejo charrán, corrompiéndose el centro del miedo, y yo que no soy bueno me puse a llorar. Pero entonces lloraba por mí y ahora lloro por verla morir. Pero entonces lloraba por mí y ahora lloro. Somos siete mariachis con su vieja mercancía, traficantes a lo macho, escorpiones de tequila, andan los gritos colgados de sus cuerdas bendecidas. Quería contarte lo que me ha pasado esta noche. En la rodilla, eso hago. No, no veo nada, que yo no estoy borracho ni nada. Anda ya, no diga tontería, que yo no estoy borracho ni nada. No veo nada, no veo nada, no veo nada, no veo nada. Qué gracia tiene, te rebosa por los cuatro costados. Y por esa sencilla razón, marca ahora mismo el teléfono del abogado y mándalo para la taberna. No, no veo nada, que yo no estoy borracho ni nada. Anda ya, no diga tontería, que yo no estoy borracho ni nada. Lo que pasa es que estoy intoxicado y tengo los